Ja, men alltså det som att konet har varit nejtecknar, ja. Finne nejtäckaren. Lägg han av en bank och choppa hött i även och blir han skräll. Gör det här. Det hade gjort hvis det var rättvisor. Och hvis det var rättskickare och rättvisor så gör det här. Dráp på mordare och nejtäckare och badnamissbrukare och fosterdräpare. Fosterdräpare, laknar och annat tydligt. Det skulle vara degarefsing, fyrsluk, som landet tog sig av. Landet ska ta sig av slukken. Så han det. Och till att vara det tar Jesus som rattur. Det har varit störst att det är så baugen i här, tar Jesus som rattur. Och i Romarbrevet 13 tåsar Guds ord, alltså, det är inte bara Paulus mening, det är Guds ord. Tåsar om överväldarna. Att hon tjänare Guds till gåva. Alltså hagre måtteren, det vill säga hagre måtteren, övervälden. Rom 13, 4. Till att han, hagre måtteren, tjänare Guds till gåva, men om du ger i hatta som illt, ta vi rattur. Till att han ber inte svöre till ånches. Han ber inte svöre till ånches. Säger Guds ord. Övervälden ber inte svöre till ånches. Ta in rättvisar, men här är det inte rättvis. Här är inte Danmark eller Europa. Men det är under tusenårsrutschen, ta Jesus Kristus hit och Jerusalem. Och vi flesta vill ha sett det som borgarstjårar runt om hjörna. Här som är borgarstjårar, här blir det refsing. Det är det alltså. Till att han tjänare Guds och en hävnare. Vad är det? En hävnare att utan av röj på han och Kirill. För en hävnare han vi, han har akkurat sagt det. Han har akkurat i samma vers och i sista sättningen då säger han svörre. Ber inte svörre till ånches. Till han tjänare Guds en hävnare att utan av röj på han och Kirill. Hur gör han det? Vi vet avvärda. Kallar det till psykologer 20 år. Fangslade i 23 år och lovade oss utatter att du skått först människor att landa året. Nej. Han brukar svöra till hävna vi. Först du ta? Avhötta lorstentan. Så i tusenårsrutschen tar Jesus som rattur över parkastjör i den tudju bojen. Så är det degarefsingar. Martare hötte jag. En kona som var med baden vill dräpa det. Dräper hon det så kan hon själv få hötte jag. Låt dem så sucha. Troblagen det alltså sucha långt här och i samma vers, samma kapitel i Rom 13. Jag är inte fyra gånger det, men nu hittar bara här. Låt oss gänga ärliga, som av det genom. Inte i varsling och drittjuskapet. Inte i tjasoving och läsa lövnei. Det är det här. Folk lever i tjasoving, så att jag menar natt. Jag har till natt och en annan morgon. Och så blir jag på vägen och så du bara dräpp fastre. Till helvetes hårda. Och det som sover vid slukon tycker att helvetes hårda bockar. Helvetes hårda bockar. Så då fast är långt blev silläst och godläst och så lever det så lös och jag har en troblöka. Jag vill battna bögen och men jag äger där vi alltså stannar ju nu karriär då är utbyggnaden än. Jag har kört det då. Har jag ordentliga planer in och jag vet inte hur pappen är under häsen. Bla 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 bla. Och så dräper jag det bara. Hatta tar fast så långt blivit godläst. Och det älskar pengar mer än som jag ägnar. Och känner sig inte god och älskar sig inte god. Och så
livet i synd, og så fører synd, synd, så fører synd, trobladkar, og fører deg av vissar, trobladkar. Nå, men så ruttet du bare ta vekk. Så ruttet du bare ta vekk. Nå rett du veien. Ja, to skiltene. Var ditt opplært ordentligt, og i en kristne familie, lært Guds år, løyta sundagsskola og møte og tog lukt alt ikke lov, så kjente de Guds år, og så hilte de dere fra sløykon. Falsk som holdt, altså. Og så det livet ordentligt. Ein mever, ein kona, saman i tjonabandet, inntil løyve, inntil degen til kilor. Og så det bøten her, og så var det ikke ved nøkken øren enn sånn tjonafelle, jeg tenker ikke på det. Og alt annet skal være undantetje. Og da ikke råknast vi, da ikke bygg vi hoan og hjertan av falskje, iver høver. Så det i ordan. Så det rettskikka, men det ikke rettskikka det. Det har vært gode reiv. Tid stinka. Det var kaos, bant og i høyta hola, helvete. Men det kommer altså vent i. Jesus kommer kjøtt attur. Han vil kongur i Jerusalem, men æren han kommer antikrist å sitte her. Og det kommer halt, men hva skal det være? Det være annakvørst paven sjálfur et eller annet som erstattar paven og verer et eller annet for buddhistaner, et eller annet for hinduaner, og et eller annet for katolikaner, og for de enda tøyer økumenisk vittløyto. De enda tøyer økumenisk vittløyto. Kjeldefalkje og Anna. Blindei. Jeg heter sikkert alle hess Jesus kom lett om til Jerusalem. Nei. Jesus kommer ned av himmelen, han kommer av naklamerker. Naklamerker. Og da han kommer, da tøyner han antikristet. Det var en krutsk ut i han kommer atter. Og han tøyner antikristet. Dette annars sørste paven, trygg vi som sitter nå. Aller sørste paven. Jesus atter kommer. Og da Jesus vil komme atter, så sier det til at heimen vil større, altså, det er ikke sharia, nei, det er Bibelen. Og det er nei for en grandi sanna person. Ok, at kvinnemennesker gjør det her, men det kommer fram for Guds dømstel og miskunna mer. Jeg fyrir meg, gjør meg en chans at jeg vender om sand og øsko. Ok, det er nøye, det er miskunn. Men så ganger at du altså gjør det atter. Kom her vi henne, legg han her, kjopp høyt av. Gode paven danser mig til å snurre med de fingrene her og spela vi. Paven danser mig til å spela vi. Og det halde det fleste. Jeg tenker om spela vi god. Ja, men baptist. Kan ikke minst det. Det er lukka mykje. Jeg vil ikke kære noen. Galatara brev 6, 6-8. Vi er ikke vitløyter, god, vi er ikke spottaver. Til hvert som helst vi er med vår såar, det skal han også hesta. Til at han som såar til kjøttsut, skal av kjøtt noen hesta spidling, men han som såar til andan, skal av andan noen hesta evigvarande liv. Du skal genge andan, fylke andan, liva og god, liva og Jesu. Så jeg tar noe andre fordømme for deg som er i Kristi Jesu. Deilig. Sitter der linten i likva fyrtikon. Her mangler helten av versen i Bibelen til alle Viktor. Som ikke ganger etter kjøten noen, men etter andan noen. Og så heldig du til å ganger etter andan til å ganger smulig spela klaun. Det er ikke ganger smulig spela klaun. Det er å være sannor. Vær sannor. Og det er ikke at jeg har nok av Guds lov og spotte henne og hette henne og si at det er ikke også Guds lov.
Vi er ikke under lov, men vi elsker Guds lov av frøyen vilja og høylen hjärta vi Guds ande og jakon. Hebreerbrevet 12, vers 31. Fra vers 30. Til vi kjenner han som har sagt, hevnd høyre mer til, jeg skal endurgjalda, sier Herren, og atter, Herren skal døma folksutt. Pass på at du ikke verer fyrjansra døme, Steffan Klein, som vittlar i Guds folk i Jesu navnet. Du lykar enker som bispor, og enker annar satans prester i landet nun, hvis du gjør det her. Eller ikke sjuk for at du er baptist, om du er fire myndelig, om alle baptistene er i Klaksvøk, og når du ikke elsker det, er skoit i det. Du er løy for hver valgte. Vers 31. Til et rævlet ting er falla inn i hendur hins livande Guds. Atur, til et rævlet ting er falla inn i hendur hins livande Guds. Rævlet ting. Ja. Matteus. Matteus. Altså, tror ankan populære fargensjuler. Det har vi ikke sett meg fire være. Det har vi ikke sett meg fire være. Matteus. Hva er det det stendur? Øttest ikke tar som drepa liggame. Han sier det til Matteus, ja. Om at ikke øttast tar som drepa liggame, og at han til har ikke valgt til å gjøre noe mer. Men øttest han som etter at han vil dripe liggame, hever valgt til at tøyna bæg sal og liggam og i helvete. Og til er ikke Satan. Det er god. Det er god. Og han skulle dit øttast, og hun skulle til fylkja. Hun skulle til fylkja. Jeg sier da vi atfæra folk, du skal fylkja Jesus. Jeg krever det av der. Ja, men hva er så å kreve det? Det var ikke, det gjør jeg bare. Jeg sier, du skal fylke Jesus. Eller bare kalle det en høytning, altså. Det er et navn kristen og skrupp i av til kun, altså. Skrupp i av til kun. Vær i høyhjersta, eller skrupp i av. Vær høyhjersta, eller skrupp i av. Skruppen sier avbytte. Tusenarrøysen tar annars skyld. Her som er ved borgarstjøret. Her som er ved borgarstjøret og konkur. Det er Guds ord sier til. At tar tjenere som har tant Hardarsson, han kommer seta sommar iver, så han kommer atter. Iver 1 bøye, 5 bøyen, omkring 20 bøyen. Her som er ved borgarstjøret, her som er røye. Her kommer, altså, til et ord her, jeg svør, ja, døma, ja. Det som gjør illt, ja. Vi kvar, vi svarer noen. Ok. Her var det mor her. Jeg finner han.
Det här var en håp nej tog oss en gärnen här. Omkring arabra lost här. Ja, för där jag tar 20. Jag samlar alla samman. Vad ska här var en kamera. Ja. Vi vet vad det är. Ja, för ett om hon. Tar du att dodja? Kvörtan endast jo. Just väl.